Pozdrav i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. Riding a bike can be fun, healthy, and a great way to explore. Whether you're cycling through the city, along the coast, or in the mountains, it's one of the most popular outdoor activities in Croatia. In today's episodes, we are diving into the world of cycling. You'll hear useful vocabulary and phrases to talk about riding a bike in Croatia. Find out how to say things like, I'm going for a bike ride, do you have a pump, or the chain fell off. Stay with me and let's start pedaling. Danas pričamo o vožnji biciklom. Vožnja biciklom znači kretanje biciklom po cesti, stazi ili prirodi. Ljudi voze bicikl iz različitih razloga. Neki za rekreaciju, neki za prijevoz na posao, a neki za sport. Biciklizam može biti opuštajući, ali i naporan, ovisno o ruti i tempu vožnje. Prije vožnje bicikla potrebno je provjeriti gume, kočnice i lanac. Ako je potrebno, gume se napumpaju pumpom. Mnogi ljudi nose kacigu radi sigurnosti. U gradovima postoje biciklističke staze, a uz more i po otocima vožnja biciklom je odličan način da otkrijete skrivene plaže i mala sela. U unutrašnjosti Hrvatske biciklisti vole vožnju kroz šume, polja i vinograde. Jednom sam vozio bicikl duž obale u Rovinju i totalno se izgubio. Srećom, pronašao sam put nazad. Ponekad vožnja biciklom uključuje i male avanture. Probušena guma, kiša usred vožnje ili krivi put. Ali sve je to dio iskustva. A sada pitanje za vas. Vozite li bicikl? Vozite li radije u gradu ili u prirodi? Pišite mi u komentarima. Nove riječi. New words. Vožnja biciklom. Cycling. Bicikl. Bicycle. Kotač. Wheel. Guma. Tire. Kočnica. Brake, lanac, chain, kaciga, helmet, biciklistička staza, bike lane, pumpa, pump, ručka, handlebar, pedala, pedal, sjedište, seat, ruksak, backpack, ruta, route, brzina, speed, skretanje, turning, korisne fraze, useful phrases. Idem na vožnju biciklom. I'm going for a bike ride. Gdje je biciklistička staza? Where is the bike lane?
Trebam napumpati gume. I need to pump up the tires. Lanac je pao. The chain fell off. Možeš li mi posuditi pumpu? Can you lend me a pump? Vozim bicikl svaki dan. I ride my bike every day. Idemo biciklom do plaže. Let's go to the beach by bike. Pazi na auto. Watch out for the car. Vožnja je bila super. The ride was great. Thanks for listening. If you like this podcast, make sure to leave a like and subscribe. Every week you can expect a new interesting topic in slow and clear Croatian. Got an idea for our future episodes or want to share your experience? Let me know in the comments. The full transcript of this episode is available on my Patreon. You can find the link in the description. Next time, we'll talk about studij u Hrvatskoj. Hear you next time, and until then, happy learning. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi. Ćao!